All Joer ginn et Schüler aus dem LGE, déi beim Mérite Jeunesse matmaachen. Och dëst Joer war d'Madame Grausch hei am Gebai an huet de Projet virgestallt. Dobäi waren zwee bekannte Gesiiter aus dem Uelzechtkanal, déi hir gehollef hunn. Dës Joer gouf de Mérite Jeunesse am LGE virgestallt. De Mérite ass e Programm, wou Schüler ënner anerem e Benevolat an eng Expeditioun maache mussen. Wéi bekannt ass de Mérite Jeunesse? Bon, also am Ufank, wéi ech lo viru Joren ugefaangen huet, do muss ech soen, war et nach net esou bekannt, quitte datt et schonn 20 Joer hei zu Lëtzebuerg besteet. Mee déi lescht Joren huet de Bekanntheetsgrad awer wierklech enorm zougeholl. Dat heescht, duerch déi vill Unitéiten, déi bäikomm sinn, sinn an d'Mund-zu-Mund-Propaganda huet dat awer schonn immens gehollef an et huet awer schonn ee Stellenwäert lo kritt hei zu Lëtzebuerg. Bon, et ass nach vill Promotiounsaarbecht ze maachen, mee hoffen an den nächste Joren dann awer nach méi bekannt ze maachen. Hëllefen d'Presentatiounen an der Schoul de Mérite Jeunesse méi bekannt ze man? Jo, also ech fannen no enger Presentatioun wéi déi hei, wou een awer wierklech eng grouss Zuel vu Schüler kann uspriechen, ass et awer trotzdem méi einfach fir dann och Jonker ze motivéieren, wéi wann ee elo eenzel Schüler einfach uschwätzt. Also hei huet een eng grouss Zuel an dono sënn der awer och ëmmer eng ganz Rei, déi sech umelden no sou Presentatiounen. Et ginn 3 verschidden Niveauen. D'Vicky an d'Nora, zwou engagéiert Schülerinne vum LGE, maachen dëst Joer de Gold. Géifs de dat dann och anere Schüler empfielen? Kloer, also et hëlleft wierklech deelweis op Unien, fir do ugeholl ze ginn, dat heescht zemools an England, well si dee Präis wierklech unerkennen. Ech mengen och an aneren Unien, et kann ëmmer hëllefen, et kann een et ëmmer matschécken, et gesäit een, datt ee sozial engagéiert war an datt een net nëmme léiere kann an ech mengen, dat ass scho ganz gutt. Wann s de de Mérite Jeunesse nach eng Kéier maache géifs, géifs dann alles sou maache wéi s de gemaach hues? Jo, ech géif mengen ech déi nämmlecht Saache maachen. Also ech hunn jo schonn meng Saache sou rausgewielt, dass se fir mech passen. Dat heescht, ech hat schonn vill, mäi Sport hat ech schonn, mäin Talent hunn ech souwisou gemaach, benevol war ech souwisou schonn engagéiert. Dat heescht am Fong huet dat just alles regroupéiert, sou dass et fir mech elo net vill Neies war, wou ech hu missen derbäi maachen. Dat heescht am Fong, vue dass ech jo nach ëmmer déi nämmlecht Saache lo maachen, giff ech et wahrscheinlech och erëm d'nämmlecht uwenden. Wat huet dech motivéiert beim Mérite Jeunesse matzemaachen? Ma vue dass ech a villem aktiv war, am Cabaret a Sport gemaach hunn an an de Scouten an esou, hunn ech geduet, Jo, firwat solls de dat net matmaachen? Dat geet am Fong am engems. An dunn hunn ech mech do ageschriwwen. An bon, ech misst mäi Bénévolat, dat hat ech elo net eng Regelméissegkeet, wou ech elo esou vun Ufank un hat. Do misst ech mech da bëssi eraschaffen, mee et ass awer an engems gaangen. An wann ee bedenkt, wat ee fir d'Zukunft alles brauch, an et ass ëmmer besser eppes ze hunn, sou datt dat awer ee motivéiert, fir sech do definitiv anzeschreiwen, well et weess een ni, wou een et brauch, well d'Konkurrenz gëtt ëmmer méi grouss. A fir dono eppes méi ze hunn, ass ëmmer besser.